Nyob zoo, hnub no kuv piav zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog. Zaj neej neeg no nyob rau lub teb chaws Nplog thaum lub sij hawm uas ua tsov ua rog uas nais phum Vaj Pov lawv khiav tawm teb chaws ntawd. Ces nyob rau ib lub zos ces tseem muaj cov txiv tsev, muaj ib co txiv tsev mus ua phooj ywg nrog ib co nom Nyab Laj liab. Ces no lawv kuj tsis khiav rau hav zoov thiab, lawv kuj ntseeg tau tias ntshe cov nom Nyab Laj ntawd lawv twb yog phooj ywg ces tej zaum nyaj lawv yuav tsis tuaj ua phem rau cov tib neeg hauv lub zos hauv no ces ua cas lawv nyob nyob muaj ib hnub no cas no muaj ib pab Nyab Laj tuaj leeg ntias txog nram qab zog ces cov txiv tsev nyob hauv lub zos ntawd txawm tawm mus hais tias, Ob, nej tuaj los phauj xwb, tuaj ces los tsev os no ces ua cas cov Nyab Laj ntawd tsis teb li. Cov Nyab Laj lawv cia li rho loo phom luaj ib tug zus tuaj ces xa cov txiv tsev uas tawm mus hu cov Nyab Laj ntawd tuag vau nplawg ntias thiab lawv tuag tas lauj. Ces txawm muaj ib tug niam tsev uas nyob rau hauv lub zos hauv, ces nws tus txiv yeej tawm mus hais, tham nrog cov neeg Nyab Laj ntawd ua ntej ces lawv muab nws tus txiv tua tuag ua ntej lawm. Ces nws tseem xav tias, Ntshe yus yog poj niam xwb ces coj kuv cov me nyuam peb mus nyob nram qab tsib taug, yog cov Nyab Laj ntawd los txog no mam li thov no, tej zaum nyaj yog poj niam xwb tej zaum lawv yuav tsis tua, lawv yuav tsis ua phem, yuav tsis tua li cas rau yus, tsis ua li cas rau yus thiab no yom. Ces no ua cas tus poj niam ntawd tseem coj nws cov me nyuam thiab nws cov me nyuam coj mus zaum rau nram qab tsib taug ua cas ho tus poj niam ntawd mas nws muaj ob tug ntxhais loj loj lawm. Ib tug ces nto kiag nkauj los ib tug ces nws tseem tsis tshua tau nto nkauj heev. Ces tus ntxhais hlob ua ntej ntawd tus ntxhais hlob pom tias nws txiv tuag lawm ces tus ntxhais hlob twb khiav mus tom hav zoov ua ntej lawm. Ces tus niam ntawd thiab cov me nyuam yaus nyob hauv tsev ces ua cas Nyab Laj txawm los txog ntawm tus niam ntawd ces tus niam ntawd kuj thov tias, Ob, cov phauj xwb, thov nej, nej tsis txhob tua es peb nyob ua ke yog neej yog tsav xwb, txhob tua peb na no. Ces Nyab Laj cia li lawg phom rau ces cov niam tub ntawd tuag tag ces tus niam ntawd tseem pog ib tug me nyuam mos ab noj mas li ib xyoos ces tseem noj noj mis ntawd xwb tiag. Ces tus niam cia li tuag kiag mus khwb nkaus tus me nyuam ntawd xwb tiag lawm lauj. Ces ho nws tus ntxhais ntawd, tus poj niam ntawd tshuav ob tug ntxhais ntawd ces ib tug yog tus nto nkauj ces tus nto nkauj khiav tom hav zoov lawm, ho tus tsis tau nto nkauj ntawd ces nws kuj raug mob lawm, nws tsis tuag tiam sis nws Nyab Laj tua raug sab kav hlaub ces nws mus tsis tau ces nws los ntshav tag ces nws cia li nkag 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 mus pw pem qaum tsev. Ces tus niam laus ntawd mus nyob tom hav zoov ib tag hmo ces ua cas ntsiag to xwb tsis hnov suab sab dab tsi li lauj. Ces nws qaim qaim hli thiab ces tus niam laus thiaj li maj mam los tod los, los txog ntawm lawv lub tsev na ua cas nws niam lawv tseem tuag pawg lug ntawm qab tsib taug, tib neeg tuag tag hauv lub zos ces tib neeg ces cov tsis khiav cov nyob hauv zos ces yeej tuag tag li. Ces no los txog no cas nws niam tuag ntsaub ntsuas rau hauv nws tus niam hluas, ho tus niam hluas tseem noj noj mis, tseem txiav txiav muag hauv nws niam xwb tiag ces nws ntsia zoj na cas nws tus niam hluas tseem ciaj tsis tuag, tiam sis mas nws niam tuag los vau los tais nws ces nws los ntshav tag ces nws yeej tsis quaj ib suab li thiab, rau qhov muaj ib xyoos ces nws yeej paub ces nws ntshai ntshai ces nws tsis quaj ib suab li. Ces no nws thiaj li rub rhe nws tus niam hluas ntawd tawm plaws nws niam hauv nws niam xub ntiag ces nws niam cia li vau hlo hauv av lawm. Ces nws cia li coj kiag tus me nyuam nkauj ntxawm tus niam hluas yau ntawd coj khiav khiav mus tom hav zoov ces nws thiaj li coj mus ntxuav cov ntshav uas nws niam, cov ntshav ntawd lo tus niam hluas ntawd. Ces coj mus ntxuav tag ces nkawd nyob nyob kaj ntug ces nws thiaj li khiav mus rau pem ib lub zos uas cov zos nyob ib ncig ntawd Nyab Laj tsis mus tua. Ces nws thiaj mus qhia cov Hmoob pem ces lawv thiaj kom lawv tuaj mus pab no ces tuaj mus saib cov neeg ntawd tuag li cas lawm no ces no lawv cov Hmoob pem thiaj li tuaj ces lawv tuaj soj soj ces tsis muaj Nyab Laj lawm ces lawv kuj los rau hauv lub zos ces lawv los saib tus neeg, los saib saib cov neeg tus twg tseem ciaj tus twg tuag lawm no ces lawv kuj los. Lawv los txog hauv ces ua cas lawv los txog ntawm yim uas tus poj niam ntawd zaum ntawd ces ua cas tus ntxhais nyob pem qaum tsev pem qw qw tias yog leej twg kom mus pab nws no ces ua cas lawv mus txog pem no cas nws tus niam hluas es raug mob tiam sis mas los ntshav tag ko taw raug sab ceg ces nws mus tsis tau ces nws thiaj li pw li ntawd ces nws thiaj, thaum lawv pab ces lawv thiaj coj los mus ces lawv thiaj coj nws los mus kho ces nws kuj zoo lawm thiab. Tus ntxhais ntawd kuj zoo lawm ces tus peb viv ncaus ntawd kuj los mus nyob nyob ces no tom qab no tus niam hluas uas nkauj ntxawm ntawd nws cia li daj daj ntsig yeej tsis los plhu li ces mus saib tsawg tsawv los hais tias no nws niam qais tau nws tus ntsuj lawm es no tej zaum nws niam los coj nws no ces lawv ua neeb kho npaum li cas los tus niam hluas ntawd yeej tsis zoo li lauj. Ces ua ua ces tus niam hluas nkauj ntxawm ntawd tuag, ces ob tug hlob ces nkawd nto nkauj ntawd ces nkawd kuj mus nyias mus ua nyias neej tag lawm, nyias kuj mus muaj nyias neej tag lawm. Ces zaj neej neeg no muaj tiag tiag. Zaj neej neeg no yog thaum 75 uas tom 75 tom, 76 tej no ua qab Nais Phoo Vaj Pov lawv khiav tawm teb chaws ces tseem tshwm sim cov teeb meem no.